Kardom don marli atum, puthot neli vangthulo neli channel along. Pini a video nangpaklang pu abang ke funny pic, Hindi arloso atum mane video kachebonai. Kachebonai ta therak ne therak re ne sitame non ahut ke chebonai tha-o mati di, amatsi ne ta YouTube along theklong loklo. Amat ne abang ta Karbi alam pen translate dunthudet. Laso video abang nanglitum ta thekloklo te nek khuji, ne ta theklok abang nek khuklo don atum. Lasi a video langmesen pulote like, share, comment lake pivek tha. Tangte a video abang le langdam-ik nang, nanglitum ta thekloklo te nek khuji labangso video ke. Tangte lang amang dei ho. The-ong sarpi-ong lo ne. Sitame ladak abang ke sarpi pelang bon ho. Ma video ke langmesen ma don atum. Nek meme di. To non abang ke alang methang atum alam binong alam abang le arjunoi de, Hindi pen lo, hala ke alang methang si kachiningje veklo. Tangte langdam tha. उम्र बढ़ती जा रही है मेरी, लेकिन हरकतों में कोई सुधार नहीं आ रहा है। Wei wei, hutur bang pha wu suwi le ne luti angbong arjap ta me ne phe wei wei kengkam kachi-o ne ington te sampun vet. Chisong ji ne jirpi jirpu.